بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьла къахетамца вай мархий бетта духьал долхаш да вай, мархий бутт хьабар гарга ба вайна. Дала из мархий бутт кхоабаш болчарех, цунах пайда эцаш болчарех, цун чухь вай Ӏамал Дала къоабалъяь дӀаэцаргйолчарех долда вай. إن الله تعالى, лакха волча Дала, فرض صيام شهر رمضان, мархий бетта марха кхабар Веза-Воккха волча Дала вайна тӀа парз даьд. Дала йоах Къуръан тӀа, سبحانه: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха кхабар Дала парз даьд, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахача наха тӀа парз дарах тара санна парз даьд, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. Дала шийх кхерачарех долда вай. وأكد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро чӀоагӀа даьд, أن صيام رمضان, мархий бетта марха кхабар, аьннад вай пайхамаро, ركن من أركان الإسلام, ислама маьженех цхьа маьже я марха кхабар, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах вайга: بني الإسلام, ислам оттадаь да шоана, على خمس, пхе хӀаман тӀа. МалагӀа да? شهادة أن لا إله إلا الله, Даьла цаӀ хилар тешал деш дола шахӀадат да, وأن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар тешал деш дола шахӀадат да, وإقام الصلاة, ламаз оттадар да, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да, وصوم رمضان, мархий бетта марха кхабар да. وحج البيت, Макка вахар, хьажцӀен тӀа вахар да. ولقد ميز الله تعالى الصيام, Веза-Воккха волча Дала хьакъоастадаьд марха кхыча Ӏибадаташта юкъе. فأضافه إلى نفسه, ший дегӀага диллад из Дала. Кхыдолаш дола Ӏамалашта юкъера хьа а хоададаь, хьабелгалдаьккха, хьакъоастадаь, Дала ший дегӀага дилла да из. Сенна да из ший дегӀага Дала диллар марха? تشريفا له وتعظيما, цу мархий сий деш, из дездеш да из. Мишта диллад из? Элчано йоах ший хьадисагахь, Дала йоах яхаш, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Веза-Воккха волча Дала: كل عمل ابن آدم, Адам саго хьа мел яь йолаш йола Ӏамал, له, цунна я, إلا الصيام, марха мел доацар. فإنه لي, марха са да шоана, وأنا أجزي به, цунна духьал луш бола бекхам айса лургба аз, йоах Дала яхаш. Дала марха са да алар, мархий сий дар да, марха дездар да. Веза-Воккха волча Дала марха кхоабаш болча наха белгалъяьккха ниӀ яьй Дала. Иштта ниӀ я из, цу наӀарах чу а гӀоргболаш марха кхоабаш бола нах. Цу наӀаргахьа لا يزاحمهم غيرهم, кхычар царна готто ергйоацаш. Кхыбола Ӏамал яь нах цу наӀарах чугӀертаргбоацаш, къаьстта марха кхаьба бола наха Дала кийчъяь латташ я ялсмален чухь ниӀ я, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة, ялсмален чухь, بابا, ниӀ я шоана, يقال له الريان, Райян аьнна шийх цӀи йоаккхаш. يدخل منه الصائمون يوم القيامة, къематдийнахьа марха кхаьба нах чу а гӀоргболаш цун чухь. لا يدخل معهم أحد غيرهم, уж боацаш кхы вола саг царца чу а гӀоргвац шоана, йоах. يقال, аргда: أين الصائمون, марха кхаьбараш мичаб, аргда къематдийнахьа. فيدخلون منه, цунах чугӀоргба уж, فإذا دخل آخرهم, царна юкъера тӀехьара вар дӀачуваьлча, أغلق, дӀакъовларгья из, فلم يدخل منه أحد, кхы вола саг цу наӀарах чу а гӀоргвац шоана, аьнна, Дала кхаъ боаккх вайга, вай марха кхоабе, из ниӀ кийчъяь яхаш. Дала цун чухь чудаха рузкъа лолда вайна. وعندئذ, цу хана, يفرح الصائمون بما أعد الله عز وجل لهم من نعيم مقيم. Цу наӀарах шоаш дӀачубаьлча, Дала шоашта кийчдаь латташ долча цу Даьла дикашца гӀадгӀоргба хьона уж, йоах, цу ялсмален наӀарах дӀачубаха нах. Иштта даиман хургдола ниӀматаш дар уж, ومقام كريم, сий долаш йола моттигаш яр уж, Дала цу наха ялсмален чу кийчъяь хургьяр. Вай пайхамаро йоах вайга, صلى الله عليه وسلم: للصائم, марха кхаьбача сага, فرحتان, ши гӀадвахар да шоана. فرحة, цхьа гӀадвахар, عند فطره, марха доастача хана да шоана, وفرحة, цхьа гӀадвахар, عند لقاء ربه, ший Далла духьалкхийташ да шоана, Дала цига гӀадвугва из, аьннад. Элчано йоах вайга, صلى الله عليه وسلم, из марха кхабар белгалдоаккхаш, цун чу чуваха саг мишта хила веза белгалдоаккхаш: إذا كان يوم صوم أحدكم, шух цхьанне марха кхоабаш хилча, فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, шух цхьанне марха долча хана оаш во дош ма алалаш, ийрча къамаьлаш ма делаш, во къамаьлаш ма делаш. Нагахьа санна цхьанне шоана яппар хьайой, е шоана тӀом бой, فليقل, алалда оаш: إني, со, إني امرؤ صائم, марха кхоабаш вола къонах ва со, марха долаш ва со, аьле, дӀаалалахь, цо хьадаь къамаьл юха ма делахь цунга, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يذكر نفسه, ший дегӀа дагадайт цо, ومن أمامه, шийна духьал хьатӀаэтта латтача сага дагадайт цо, дагадохийт цо, بأنه على طاعة لله تعالى, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа. Ше Далла мутӀахьа хинна дӀаэтта волга, ший Ӏибадат чухь волга, ше Далла мутӀахьа волаш волга дӀахайташ да, ший дегӀа дагадохийт цо, шийга из къамаьл хьадеш вола сага дагадохийт цо, йоах. ومن كان في عبادة ربه, Даьла Ӏибадат чухь вола саг, يرد بخير, дикача хӀаманца юхадерзаде деза шоана цо, йоах. Хьал Ӏибадат чухь волаш вола саг, ший Далла Ӏибадат дергахьа чу а вена волаш вола саг, цо юха оалаш дола хӀама диканца ала деза цо, йоах. Цудухьа марха вай бага долча хана, вай моллагӀа саго сихвенна аьнна, е эгӀазваха аьнна, е футтарайна аьнна, мича бесса цо хӀама оале, юха оалар: со бага марха долаш ва, со Ӏибадат долаш ва, аьнна, ала деза. Иштта да маьждиге хьавеча а да. Иштта дар вай боккхагӀчар белгалдоаккхаш, зерате вахача сага зикара юкъе дӀататтача, е дош оале, е мажлисе дош оале, Даьла духьа шорттига къинтӀера ваьнна чува веза из. Духьал дош ала йиш яц цунна яхаш, вай боккхагӀчар вай хьадийцар из да. Дала цӀена марха кхаба иман, товфикъ лолда вайна. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الصيام, марха, جنة, хьо лоравеш дола хӀама да хьона из. فالصائم, марха кхоабаш вола саг, يحافظ على صيامه, ший мархана тӀехьа лоралуш вола саг ва из. ЦӀена а волаш, ший мархана тӀехьа лоралу из. ويحرص على صون لسانه, ший мотт лорабара тӀехьа сутара хила веза из. وسمعه, ший лерг лорадара тӀехьа сутара хила веза из. وبصره, ший бӀарг лорабара тӀехьа сутара хила веза из. وجميع جوارحه, ший дегӀаца мел йолаш йола маьже лораяргахьа сутара хила веза из. Духьал со даари малари юхатеха ваьннав аьнна, цу тӀехьа сабаре хиннав аьнна доаллаш дац. БӀарг лорабер, лерг лорадер, мотт лорабер, ший маьженаш лораяра тӀехьа сутара хила веза из. Джабира йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: إذا صمت فليصم سمعك, Ӏайха марха кхоабача хана, йоах цо, хье марха кхаба волавелча, Ӏа марха, فليصم سمعك, хьай лергага марха кхабийталахь, йоах. وبصرك, хьай бӀаргага марха кхабийталахь. ولسانك, хьай меттага марха кхабийталахь. Иштта марха кхаба хье чувелча, сатем тӀехьа хилалахь. يوم صيامك, Ӏай марха кхоабаш дола ди дий, сабаре волаш, Ӏибадат чухь волаш. ولا تجعل يوم فطرك, Ӏайха марха ца кхоабаш дола ди, ويوم صيامك, Ӏайха марха кхоабаш дола ди, سواء, цхьабосса ма делахь. Марха долаш дола ди, марха ца кхоабаш дола ди цхьатарра ма хилийталахь. Укх бетта хиннача беса хила йиш яц хьога мархий бетта чухь. Мархий бетта чухь марха чухь ва хьо, тӀаккха марха даарах, маларах юхакхеташ санна, массадолча Дала хьарам даьча хӀамах хьай дегӀ юхатохаш хила веза. فمن صام جوارحه, ший маьженаш марха кхоабаш вола саг, وصبر على طاعة ربه, ший Далла мутӀахьа хилара тӀехьа сабар деш вола саг. فقد أدرك حقيقة الصيام, бокъонцахь дола мархах дӀакхийна саг ва из. Бокъонцахь долча мархах дӀакхийнав хьо, цу марха чу чувеннав хьо, нагахь санна хьай маьженашка Ӏа марха кхоабийте, хьай Далла мутӀахьа хилара тӀехьа сабар деш хьо вале. Бокъонцахь долаш долча мархах дӀакхийнав хьо, ونال تمام الأجر من الرحمن, кхоачаш йолаш йола, йизза йолаш йола йоал Даьлагара хьайга хьакхаьча ва хьо, йоах. Дала царех долда вай. Марха кхоабаш вола саг мархий бетта чухь сабар деш хила веза из, Ӏамалагахьа иджтихӀад дара. Ламазагахь, тарахьагахь, суннат ламазаш дергахь, Къуръан дешаргахь, марха дастийта нах чубехаргахь, дика хӀама хьадергахь. Цунна цу хӀаманца цхьана лакха волча Даьлагара йоккха йолаш йола йоал я цунна, боккха болаш бола маьл ба цунна. Иштта ший марха кхаьба йисте ваьлча а, дийнахьа марха кхаьбадар аьнна, йихийсача хана чухь бийсанна шийна пайда боаккхаш хила веза из Далла мутӀахьа хиларгахь. Тарахь вай тхьовра хьоахадеш беса, бийсанна Ӏуйкъе ламаза гӀеттаргахь, Къуръан дешаргахь, Ӏибадат дергахь, Даьла хьоахавергахь. وأقبل على ذكر خالقه, ший кхелла волаш вола Даьла хьоахавера тӀавийрза хила веза из. Иштта из хуле, из саг хургва-кх хьона, Дала лоравеш хургва из, Даьла Ӏинаят чу хургва из, Даьла теркам чу хургва из. ومن أعظم الذكر, Даьла хьоахаверах чӀоагӀа долаш дола Даьла хьоахавар, жайнашка чӀоагӀа долчарна юкъе доагӀар تلاوة القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан дешар да. Мархий бетта чу Къуръан дешара совдовла деза вай. وتدبر آياته, цун аяташта уйла е еза вай. في كل ليلة من رمضان, Рамазан хӀара бийсан чу. فيدارسه القرآن, Къуръан Ӏомадеш а, цу Къуръано яхар белгалдоаккхаш а хила деза вай. وكان السابقون, хьалха дӀабахараш бар, йоах, إذا أقبل رمضان, Рамазан хьабеча, мархий бутт хьахилча, تفرغوا لقراءة القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан дешара тӀабезаш бар уж. وفي تلاوته, из дешаргахь, ثواب عظيم, боккха маьл шоашта кхоачашбеш, цу маьлагахьа къахьегаш бар уж. Иштта мархах вай мел дийцача а, вай дийца даргдоацаш а доккха дикаш доагӀа, амма бакъда марха кхоабаш вола саг, марха дастийтар нах чубехар, из деза хьаьхад, деза дийцад вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما, марха кхоабаш вола сагага марха дастийта саг, كان له مثل أجره, цу кхаьбача сага Дала луш бола мо маьл хьона лу хьона, йоах, Ӏа цунга дастийтар бахьанца. غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا, цу марха кхаьбача сага маьлах хӀама эшадеш доацаш, цунна лур мо бола Дала хьона маьл лу хьона, Ӏа цунга марха дастийтар бахьанца, йоах. Иштта Пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш марха даста аьнна кхайкача, марха даста водаш хиннав из. МоллагӀа цхьан саго марха даьстача, цу сага, марха даьста сага, даьстийта саг вале а, шийгара дале а, дуӀа деш вар из, мишта оалаш вар Пайхамар: أفطر عندكم الصائمون, шоангара марха долчар марха даьстад, وأكل طعامكم, шун даа хӀама диад, الأبرار, дикачар, وصلت عليكم الملائكة, малейкаша шоана тӀа салот даьккхад шоана, оалар цо, аьннад. Иштта деза долчунах да-кх мархий бетта чу вай маьл совбоалаш суннат долчунах: تسحروا, марха дехкаш хилалаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, فإن في السحور, марха дехкаргахьа, بركة, беркат да шоана. ЦӀаькханахьа иштта маьл болчарех да: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر, марха дастар сихдер мел да, адам Дала дика дергахьа дӀадаргдац. Моллал кхайкачул тӀехьагӀа марха дастар а, хий малар а, хурма яар а, из болх ба. Хьалха хурма яар дезагӀа да вайна, хурма еце, хий малар а суннат долчоа юкъе долх вай. Иштта уж хӀамаш да мархий беттагахь. Вай биззача мархий бетта чу Дала аьннадале из белгалдоаккхаргда, вай из белгалдаха деза. Мархий бутт хьабоагӀаш хилча, Пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم, вай массаза из хьоахадаьд. Минбара дӀаюхе вахар Пайхамар, хьагулле, аьлар Пайхамаро, хьаюхе довла, аьнна. Цхьа ког хьатӀабаьккхача, амин, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀа ког хьатӀабаьккхача, амин, аьлар Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. КхоалагӀа ког хьатӀабаьккхача, амин, аьлар цо. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цар из йисте ваьнначул тӀехьагӀа хьехам баь, — цӀаккха хьогара бӀаргадайна доаца хӀама бӀарга ма дайнадий тхона, кхозза амин ма аьларий Ӏа, фу дар из?» Пайхамаро аьнна дош да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Хьалхара ког аз хьатӀабоаккхашехь, Жабраил малик дера шийга. Жабраил маликас «خاب وخسر» аьнна доагӀа, «بعد» аьнна доагӀа, шин беса риваят доагӀа, декъаза валар, хӀалакхилар аьнна доагӀа, Дала ший къахетамах гаьнаваьккхар аьнна доагӀа. Мала? Из саг, мархий бутт хьа а боагӀаш, Дала шийна гешт даь а воацаш, мархий бетта чу водаш вола саг», аьнна. Жабраил малико аьлар, аз тӀехьа амин аьлар, аьннад пайхамаро. ТӀаккха мархий бутт хьабоагӀаш хилча, вайна Дала гешт дергдолаш, нагахьа санна сага халахетар даь дале, наха гешт дергдолаш, тоба даь долаш, мархий бетта чу чудаха деза вай. Кхы а ха я вайга, тахан а, кхоана а ха я вайга, вайна тоба даь, Даьлага хьастаденна, мархий бетта чу чудаха деза вай. ШоллагӀа пайхамара аьннар фуд? Декъаза валар, хӀалакхилар хилда, е Дала къахетамах гаьнаваккхар хилда, аьлар Жабраил малико. Хьанна? Шийна гарга да-нана долаш, е царех цаӀ шийна гарга хилча, царца къиза хиннача сага, царна жожагӀате еча сага аьнна хьоахадар, аз тӀехьа амин аьлар, аьннад пайхамаро. КхоалагӀа аьлар, хьо пайхамар хьоахавеча метте, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьона тӀехьа салот ца дуллаш вагӀаш вола саг декъаза валар, хӀалакхилар аьлар Жабраил малико, аз тӀехьа амин аьлар, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар хьоахавеча метте пайхамара салот дехка деза вай. Вешта пайхамара салот дехкар совдаккха деза вай. Вайна мархий бутт хьабоагӀаш хилча, еза ха йолга теркал а даь, е бетташ а вайна Дала сел дукха дайта бетташ дац ераш. Укх дунен чу йоккхар дукха яц, кховзткъа шу, 90 шу мара. Кхетам чу ваьлча, мархий бетта чу даггара хуле а, 40 бутт, 60 бутт мара дукха ха яьккхац вай мархий бетта чу. КӀезигагӀа йоахараш а ба. Юха шера укх мархий бетта юха тӀакхоачаргвий ховш воацар ва, цудухьа вайна тӀехьа да тоба даь долаш. Нахацара а, Даьлацара а шаккхе оагӀув, бусалба дина шин оагӀон тӀехьа латташ да из, нахаца хоттам хоза беш, Даьлаца хоттам хоза беш, шаккхе оагӀорахьа вай моттиге а хоттам хоза бе, тоба де, мархий бетта чудаха деза вай массаварга а. Дала тоба де, Даьлага хьастадала товфикъ лолда вайна. Мархий бутт тахан ШаӀбан бетта 28-гӀа дола ди да. Макка а, Мадинате а хьакхайкадаь, хьахьокхаш латтар. Кхоана сарахьа нагахьа санна бутт хьахуле 29 даьлча, дӀакхайкадаь сарахьа тарахь дергда вай. Ца хуле, лом кӀиран дийнахьа сарахьа, оршот бийсанна, вай тарахь а даь, вай 30 ди укх бетта хьалдиза, цу бетта чу чугӀоргда вай. Вайга а дийшача наха хоам хьабергба Дала аьннадале, массанахьа цхьатарра цу хоаман тӀа а тийжа, марха хьалоацаргда вай. ДукхагӀа йолча хьале хьахедарга оршот ди хила тарлуш да вай. ХӀаьта кхоана а сомалегги вай хоам ба-бац ховргда вайна. Дала цӀена марха кхаба, цӀена дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. الحمد لله الكريم المنان، أكرمنا بشهر رمضان وفتح لنا فيه أبواب الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، نحن وай على أبواب الشهر المبارك, беркате болча бетта наӀара тӀа хьакхаьчад вай. نسأل الله, Даьлагара дех вай, أن يهله, из бутт хьакхетийтар, على العالم الإسلامي, бусалба наха тӀехьа, بالأمن, тешамца, والإيمان, иманца, والسلامة, моаршонца, والإسلام, бусалба дина чухьа болаш. فنقول, вай яха ях: مرحبا بك, Дала маьрша бола болба хьо, я Рамазан бутт. مرحبا بك, Дала маьрша бола болба, شهر الطاعة, Далла мутӀахьа хулаш бола бутт, والغفران, Дала адамна гешт деш бола бутт. مرحبا بك شهر الهداية, адам Дала нийсдеш бола бутт, Дала маьрша бола болба, والقرآن, Къуръан шийна чухьа десса болаш бола бутт, Дала маьрша бола болба. Дала цу бетта чухьа Даьла раьза хургвола оагӀув хьахьасале, цу тӀехьа дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. وعن سلمان дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамаро хутӀбат дийшар, في آخر يوم من شعبان, ШаӀбан беттагӀа тӀехьара дийнахьа. فقال, Пайхамаро аьлар: يا أيها الناس, хӀай адам, قد أظلكم, шоана Ӏи даьд шоана, شهر عظيم, безача беттано, مبارك, шийна чухь беркат долча беттано, شهر, беттано, فيه, шийгахьа, ليلة, бийса йолаш бола, خير, дикагӀа йолаш, من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йола цхьа бийса шийна чухь йола беттано Ӏи даьд шоана, гарга бенаб шоана из, аьлар цо. جعل الله, Дала, صيامه, из кхабар, فريضة, парз даьд Дала, وقيام ليله, цун бийсан ура латтар, تطوعا, суннат даьд Дала. من تقرب فيه, цу балхангахь, بخصلة, цхьан балхаца дӀагарга ваха саг, йоах Пайхамаро, من الخير, диканах, كان, цу сага, كمن أدى فريضة, парз дӀаденнача сага хулаш бола маьл хургба цунна, فيما سواه, кхыча бетта чухь парз даьча сага хулаш бола маьл хул, цу бетта чухь цхьа дика хӀама дича. ومن أدى فريضة فيه, цун чухь цхьа парз дӀаденна саг, йоах Пайхамаро, كان كمن أدى 70 فريضة, 70 парз дӀаденначоа хулаш бола маьл ба шоана, فيما سواه, кхыча хана чухь. وهو, из, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, شهر الصبر, сабара бутт ба шоана из, والصبر, сабар, ثوابه, цун маьл, الجنة, ялсмале я шоана. وشهر المواساة, адамий дегӀамаш сатем беш бола бутт ба шоана из, وشهر يزاد في رزق المؤمن, иман долча сага рузкъангахьа Дала совдоаккхаш бола бутт ба шоана из. فيه, цу бетта чухь. من فطر صائما, цу бетта чухь марха даьстийта саг, كان مغفرة لذنوبه, сагага цо марха дастийтар бахьанца Дала цун къиношта гешт дар хул цунна. وعتق رقبته, фоарт ший хьалхаяккхар хул цунна, من النار, жожагӀатенах. وكان له, цу сага хул, مثل أجره, цу марха кхаьбача сага хулаш йола йоал, من غير أن ينقص من أجره شيء, цун мархагӀа хӀама эшадеш доацаш, Дала цунна лур мо йоал лу цунна, йоах. قالوا, цар аьлар тӀаккха, Пайхамаро из къамаьл дича: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, ليس كلنا, тхо массаварг вац, يجد ما يفطر الصائم, марха кхоабаш вола сагага марха дастийта хӀама долаш массаварг вац тхох, аьлар цар. Массане таро яц яха маӀан долаш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: يعطي الله, Дала, هذا الثواب, ер маьл лу шоана, من فطر صائما, марха кхоабаш вола сагага цо марха доастийте, على تمرة, цхьан хурман тӀехьа, أو شربة ماء, أو شربة ماء, е хи къург бенна цо хий далча, из маьл хул шоана, أو مذقة لبن, е шурах цхьа къург бейте, цу маьлага кхоач шоана из, аьлар Пайхамаро. وهو, из, аьлар Пайхамаро, شهر, бутт ба из, أوله, хьалхе, رحمة, къахетам болаш, وأوسطه, юкъе кхаьчача, مغفرة, гешт дар долаш, وآخره, чакхбоалача хана, عتق من النار, адам жожагӀатенах хьалхадуташ. من خفف عن مملوكه, шийна доалахьа болча наха тӀехьа дай даь саг, атта даь саг, царна паргӀато яь саг, غفر الله له, Дала гешт дергда цунна, وأعتقه, Дала хьалхавутаргва из, من النار, жожагӀатенах. Шийна доалахьа бола, шийна кара болча наха паргӀато яр, тахан аьлий лай болаш дац, тахан наха хьалха латташ бола нах, ший аьттув болаш беса, цо наха паргӀато йича, Дала гешт дергда цунна, Дала жожагӀатенах хьалхавутаргва из, йоах. واستكثروا فيه, цунгахь, من أربع خصال, диъ хӀама дукха делаш. خصلتين, ши болх, ترضون بهما ربكم, шун Даьла раьза хургволаш, оаш раьза вергвола болх ба шоана, وخصلتين, ши болх, لا غناء بكم عنهما, цу шин балхагӀа оаш кхоачам баь даргдоацаш ба шоана. فأما الخصلتان اللتان, из ши болх, ترضون بهما ربكم, шун Даьла раьза вергвола болх, فشهادة أن لا إله إلا الله, Даьла цаӀ хилар тешал делаш, وتستغفرونه, Даьлагара гешт дар дехалаш. وأما الخصلتان اللتان, из ши болх, لا غناء بكم عنهما, цу шин балхах шо кхоачам баь даргдоацаш, шоана эшаш бола ши болх малагӀа ба? فتسألون الله, Даьлагара, الجنة, ялсмале ехалаш, وتعوذون به من النار, Даьлаца жожагӀатенах лоралелаш. ومن سقى صائما, марха кхаьбача сага мол даь саг, سقاه الله, Дала мол дергда цунна, من حوضي, са хьастагӀа, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. شربة, мол дергда цунна, لا يظمأ, тӀаккха хьогалургвоацаш, حتى يدخل الجنة, ялсмале дӀачуваххалца кхы хьогале цунна фий ховргдоацаш, хьогалургвоацаш, Дала ший хьаста чура мол дергда цунна, йоах пайхамаро. Дала из мол моддолчарех долда вай. Дала пайхамаро из мол дергдолчарех долда вай. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах. هذه, ер, иштта цу хьаста чура из хий мол дергда яхар, вай из Ӏодийца пайхамара хутбат. هذه كلمة خير الأنام, адамий юкъе эггара дикагӀа волаш вола сага къамаьл да из. ليس بعدها, цул тӀехьагӀа, ولا فوقها, цул лакхагӀа, كلام, къамаьл дац шоана, إلا كلام الله, Даьла къамаьл мара. فادخلوا دار الصوم, марха кхоабаш долча коа чугӀо, мархий бетта чу чугӀо, راشدين, нийса денна долаш. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.